mati bila-bila saja. Bila-bila saja. Apabila Mahdi keluar, itu ibarat umur manusia sudah sampai sakaratul maut. Sudah sampai sakaratul maut. Sudah endingnya. Tapi nyawa masih baru ditarik. Nyawa masih baru ditarik, belum sampai sini. Masih boleh minta ampun. Dan sekarang ini belum sampai sakaratul mautnya, tetapi dunia sudah sakit. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal Azizir Rahim. Litunzira qauman ma undira aba'uhum fahum ghafilun. Lakad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal adqani fahum muqmahun. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ إِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ وَخَشَّ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ إِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ إِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ قَالُوا مَا أَنْتُمْ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا وَمَا أَنزَلَ الرَّحْمَنُ مِن شَيْءٍ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا تَكْذِبُونَ قَالُوا رَبُّنَا يَعْلَمُ إِنَّا إِلَيْكُمْ لَمُرْسَلُونَ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ لَّا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنقِذُونَ إِنِّي إِذًا لَّفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ إِنِّي آمَنْتُ بِرَبِّكُمْ فَاسْمَعُونْ قِيلَ ادْخُلِ الْجَنَّةَ قَالَ يَا لَيْتَ قَوْمِي يَعْلَمُونَ بِمَا غَفَرَ لِي رَبِّي وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُكْرَمِينَ وَمَا أَنزَلْنَا عَلَى قَوْمِهِ مِنْ بَعْدِهِ مِنْ جُنْدٍ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا كُنَّا مُنْزِلِينَ إِنْ كَانَتْ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً فَإِذَا هُمْ خَامِدُونَ يَا حَسْرَةً عَلَى الْعِبَادِ مَا يَأْتِيهِمْ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ أَلَمْ يَرَوْا كَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ أَنَّهُمْ إِلَيْهِمْ لَا يَرْجِعُونَ وَإِنْ كُلٌّ لَمَّا جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ وَآيَةٌ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ وَأَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَّخِيلٍ وَعِنَابٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ سُبْحَانَ الَّذِي خَلَقَ الْأَزْوَاجَ كُلَّهَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ وَمِنْ أَنفُسِهِمْ وَمِمَّا لَا يَعْلَمُونَ وَآيَةٌ لَّهُمُ اللَّيْلُ نَسْلَخُ مِنْهُ النَّهَارَ فَإِذَا هُمْ مُظْلِمُونَ وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَّهَا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ لَا الشَّمْسُ يَنبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ وَآيَةٌ لَّهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ وَخَلَقْنَا لَهُم مِّن مِّثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ وَإِن نَّشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ إِلَّا رَحْمَةً مِّنَّا وَمَتَاعًا إِلَىٰ حِينٍ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَمَا تَأْتِيهِم مِّنْ آيَةٍ مِّنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه شعرا ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واختم صالحات أعمالنا وآجلنا يا الله يا كريم اللهم اغفر لي أمتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم استر أمتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجبر أمتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وافعل كذلك يا الله بذريتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا عظيم سلطان يا قديم الإحسان يا دائم النعم يا كثير الجود يا واسع العطاء يا عتق يا خفي اللطف يا لطيف السن يا حليم لا يعجل صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وسلم وارضى عن الصحابة أجمعين اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا وأنت لم تزل ذلك أهلا يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كثير ويا صاحب كل فريد ويا مغني كل فقير ويا مقوي كل ضعيف ويا مأمن كل مخيف يسر علينا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفصيل حاجاتنا كثير وأنت عليم بها وخبير اللهم إني أخاف منك وأخاف من يخاف منك وأخاف من لا يخاف منك اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك اللهم بحق سيدنا محمد وحسنا بأنك لا تنام واكنفنا بكنفك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته
Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umur wa sihhatan fil jasad wa siyatan fil rizq wa tawbatan qabla al maut shahadatan inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa 'afwan lil hisab wa ma'ana min al 'adab wa nasiban min al jannah warzuqna an nazara ila wajhika al karim wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu sallam ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selamat kita berjumpa pada pagi ini dalam majlis membaca kitab kita. Kita mohon pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, kita mohon peliharaan Allah Subhanahu wa taala. Kita mohon segala urusan kita diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bermohon agar hati kita redha senantiasa dengan takdir kudrah Allah Ta'ala terhadap diri kita. Sungguhnya Allah takdir kita dengan sebaik-baik pentadbiran, dengan kasih sayang, dengan mesranya, dengan segala bijaksananya. Kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya iman kita tetap dan mantap. Kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya kita taat kepadanya senantiasa. Kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala apabila sampai ajal maut kita nanti, kita dimatikan oleh Allah Ta'ala dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah. Dan sepanjang hidup kami, sepanjang hayat kami, sehinggalah husnul khatimah itu, berikanlah kami kehidupan yang baik juga ya Allah. Kehidupan yang baik, kehidupan yang taat, kehidupan yang suci, kehidupan yang bersih ya Allah. Kehidupan yang selamat ya Allah. Sampai hari kami menghadap padamu, dapat husnul khatimah dengan rahmatmu ya Karim. Kami mohon padamu ya Allah. Kami mohon redamu ya Allah. Kami mohon padamu ya Karim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita ini sekarang sudah sampai akhir zaman, betul-betul ya. Belakang hari ini boleh katakan setiap hari ya, kita dengar macam-macam saja. Ini syaitan dah betul-betul punya berontak. Syaitan dah betul-betul punya attack. Dia menggunakan apa, dia menggunakan syaitan-syaitan jin ini menggunakan, sangat memperalatkan sangat syaitan-syaitan jenis manusia untuk mengganggu Islam, baik daripada luaran apatah lagi dari dalaman sendiri pun. Sejak belakang hari ini, 2-3 hari lalu ni, apa, hampir setiap hari lah kita dengar daripada mulut orang Islam kita sendiri yang mengatakan dia Islam sendiri. Kalau orang lain cakap kita marah, dah jadi tak tahu apalah otak mereka, tak tahulah apa dalam jiwa mereka tu sentuh. Walau apa sekalipun, di balik tu semua tu ada syaitan. Di balik tu semua tu ada iblis yang nak menghancurkan umat Islam. Yang dijahatkannya, dijahatkannya. Yang disuruh maksiatnya, kan maksiatkannya. Yang disuruh cakap bukan-bukan tentang Islam. Berperlakuan bukan-bukan tentang Islam. Pun ditaatinya juga, na'udzubillah min dzalik. Di baliknya tu ada iblis, di baliknya tu ada iblis semua tu yang nak menghancurkan Islam, nak buat kocar kacir dalam masyarakat Islam, nak buat gangguan dalam kehidupan orang Islam dengan menggunakan orang Islam sendiri, dengan orang sendiri. Apa tak lagi orang-orang yang memang sengaja nak cari kesalahan Islam, yang sengaja nak mentertawakan Islam. Kau tengok bangsa kau sendiri pun tak suka agama kau. Itu semua tu na'udzubillah. Jadi orang yang tak begitu kuat pegangan pada Islam akan rasa malu nak mengatakan diri dia Islam. Na'udzubillah. Nanti mereka tengok-tengok bangsa kau sendiri, orang agama kau sendiri pun boring. Sampai mereka boleh keluarkan. Kita cakap kau marah. Ini tengok anak buah kau sendiri sebut begitu. Allah, apa rasa kita aibnya. Ya Allah, ini Allah ujian. Allah ujian. Ingat ya, 1,000 orang daripada orang kita sekalipun suara mengatakan agama Islam tak bagus, tak betul, Nabi Muhammad begitu begini apapun, tetap Islam agama di sisi Allah pencipta langit dan bumi. Inna dina indallahi Islam. Hanya sahaja agama satu-satunya yang diterima oleh Allah Ta'ala di sisinya Rabbul Alamin ialah Islam. Tetap Muhammad itu adalah Rasulullah. Tetap Muhammad itu adalah sebaik-baik makhluk Allah semulia-mulianya. Walau 1,000,000 orang yang mengatakan Islam sendiri kutuk begitu sekalipun, kita umat Islam mengatakan tak betul. Walau tak ada satu pun manusia dalam dunia mengatakan Muhammad itu betul. Walau tak ada satu pun manusia dalam dunia mengatakan bahawasanya agama Islam itu betul. Tak ada satu pun. Tetap agama Islamlah agama sebenarnya. Dan Muhammad itulah Rasul sebenarnya. Dan Muhammad itulah semulia-mulia makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Maha Suci, Maha Agung Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kita kena pegang. Itu kena pegang. Jadi bermacam-macam. Bermacam-macam ini semua diayah daripada iblis dan kuncu-kuncunya menjelang ke kemunculan Dajjal. Jadi dia buat kacau dalam masyarakat, dia goyangkan dari luar, dari dalam, dari luar. Ibarat satu bangunan yang kukuh, yang indah semua tu.
dia nak attack dari luar pun dia cuba, dia try juga, tak cukup tu dari dalam, daripada sekalian apa konkrit-konkritnya itu dikaratkannya, sekalian apa besi-besi yang dalam konkritnya tu juga dirosakkannya, biar dapat rapuh daripada dalam. Lah, dia tidak akan dapat. Cuba dia boleh, goyang sedikit ya, tapi nak jatuhkan Islam tidak akan dapat. Ini agama Allah, dan Allah yang punya alam semesta, termasuk orang-orang jahat itu semua tu pun dengan izin Allah. Apabila Allah bilang stop, satu masa nanti stop lah. Cuma belum waktunya, Allah masih kasih can mereka. Allah masih kasih can semua. Tapi akan sampai waktunya. Janji Allah pasti akan datang. Mana kita tahu janji Allah akan sampai? Tengoknya sebenarnya yang panik siapa? Pihak musuh, pihak iblis yang panik. Dia kacaunya umat Islam, dicocoknya umat Islam. Jangan kita sangka masih jauh kiamat lagi. Jangan kita sangka masih lambat lagi datangnya perkara-perkara ini semua. Kita tengok apa buktinya, sudah sangat panik di sisi iblis. Kita umat Islam, kita tenang saja. Kita dengan ibadat kita dengan acara kita, dengan kuliah kita, dengan apa semua. Mereka yang gelora, mereka attack sana, mereka kutuk sini, mereka begini, mungkin begini. Itu menandakan mereka sudah panik. Iblis sudah panik, iblis sudah cemas. Dia tahu waktu dia nak habis, dia tahu dia punya ending time. Sejak dia dari zaman dahulu kala, Allah ciptakan dia sujud kepada Allah Ta'ala. Kemudian turun Nabi Adam, dia mengamuk, dia tak nak sujud dengan Nabi Adam, dia macam-macam cakap depan Allah Ta'ala. Dan dikasih tempoh untuk dia minta mati bila tahu, dia minta dipanjangkan umur sampai hari kemakitan. Dia apabila orang bangkit, dia mati, jadi dia tak kena hisap. Oh, dia nak trik Allah. Allah bilang dia dipanjangkan umur sampai waktu kiamat. Jadi dia tahu waktu dia sudah akan habis. Dan janji dia ikrar depan Allah Ta'ala nak misalkan anak Adam, dia nak ambil sebanyak-banyaknya. Ini dia sedang dalam panik. Dia tahu tak lama dia masuk neraka, iblis itu. Dia tahu dia akan kena azab dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia tahu janji-janji Allah Ta'ala pasti akan datang kepadanya. Maka sekarang inilah dia tengah-tengah all out. Dia nak menang semenang-menangnya, nak dapat sebanyak-banyaknya. Lepas itu dia cocok umat Islam daripada dalam mana, daripada luarannya, daripada itu. Yang lain umat Islam pegang, kuatkan pegangan pada Allah Ta'ala. Pegangkan betul. Seribulah daripada umat Islam sendiri cakap begitu dan gini. Lah, yang tak betul kau. Agama Islam tak betul. Agama Islam tak betul. Jangan terpengaruh. Na'udzubillah min zalik. Nanti kita tengok ya. Timbul macam-macam hal. Orang cakap, orang bangsa kita sendiri cakap agama Islam begini. Harus berani pulaknya. Na'udzubillah min zalik. Ya. Lindung. Kita tak boleh cakap kesian. Biar, Alhamdulillah, biar pihak berwajib yang tindak terhadap dia. Yang ambil apa langkah-langkah yang sebijaksananya terhadap orang-orang yang tak betul ini semuanya begitu ya. Kita tak bilang kesian, mungkin dia sakit, dia begitu, mungkin dia begini begitu. Kalau sakit kenapa boleh sampai fikir apa atau cakap dengan baiknya dan begitu semua. Kita tak boleh kesian. Kita serahkan tengok apa hukuman yang setimpal untuk dia dapati begitu. Ha? Nasihati tak nasihati, dia disuruh taubat tetap disuruh taubat. Tetapi perlu diambil. Jadi Alhamdulillah lah, Tuhan juga memelihara kebersihan agama Islam kita ini. Na'udzubillah, takut ini semua tu. Dan makin akhir zaman, dah makin banyak timbul, muncul-muncul perkara-perkara yang bukan-bukan gini. Sambung baca kitab kita sampai pada muka surat 115. Al-Quran akan diangkat, betul? Ini kita semua kena tahu ya, dia punya kronologinya ya. Kita kena tahu kronologinya satu-satu-satu. Jangan ketika Al-Quran diangkat, atau ketika ada kat tempat mana, atau ada Qurannya blank muka suratnya, 2-3 muka suratnya blank, kita bilang, Quran dah mula diangkat ni. Memang Quran dah mula akan diangkat ya. Tapi bukan sekarang waktunya. Kenapa kita kena perlu tahu? Kalau kita tak tahu, bermakna kita kan Al-Quran dah angkat. Bermakna tak lagi nak kiamat. Habis, Isa belum keluar lagi. Dajjal belum keluar lagi. Nabi Mahdi belum keluar lagi. Sedangkan Quran diangkat adalah sesudah Nabi Isa wafat. Sesudah Nabi Isa wafat. Nanti kalau kita tak tahu, maka kita bilang Quran dah mula diblankkan oleh Allah Ta'ala. Sana sini dah mula ada kitab-kitab yang diblankkan oleh Allah Ta'ala. Allah uji tau. Allah Ta'ala uji hamba-hambanya ni ya. Tengok pegangannya macam mana ya. Tengok macam mana. Tengok dah gitu nanti kita bilang, kalau gitu apa Quran dah kiamat dah dekat sangat. Kita lupa bahawa Nabi Isa belum muncul. Satu, orang yang mengetahui Nabi Isa dah akan muncul sebelum Al-Quran keluar, sebelum Al-Quran diangkat, dia tahu Nabi Isa akan muncul dan itu. Nanti dia mula pasangkan Isa sebelum Isa. Dia pasangkan Mahdi sebelum Mahdi. Sebab pada dia Quran dah diangkat dan Isa sebelum Quran diangkat,
dan Mahdi sebelum belum sebelum apa sebelum Isa turun, Dajjal keluar selepas Mahdi. Jadi nanti dia yang bukan Isa dia bilang Isa, yang bukan Mahdi dia bilang Mahdi. Hanya kenapa nak membelitkan dia punya claim bahawasanya Quran dah diangkat. Kena tahu kronologinya bila ya. Kronologinya bila. Jadi kita tahu ya apabila perkara berlaku kita bilang ini betul, ini dah diblankkan muka suratnya oleh Allah Taala. Bagaimana wallahu alam dengan Maha Suci Allah Taala dengan kuasanya, tetapi bukanlah itu Quran yang diangkat nanti akhir zaman. Bukan ya. Itu totally blank dari akal. Sampai orang nak baca sembahyang, nak baca Fatihah pun tak tahu lagi. Dari hati-hati orang pun dah diiris oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ni seram hidup dalam ketika itu. Tak ada Quran, bayangkan Quran tu panduan kita. Quran tu Allah Ta'ala bicara, mana Allah Ta'ala dah tak nak bicara dengan hambanya lagi. Balik saja. Dah tak ada bicara lagi. Quran tu ya, bicara Allah dengan kita ya. Jangan ingat dia hanya setakat kita baca ya. Kita baca Al-Quran ketika itu Allah sedang bicara dengan kita. Al-Quran tu kalam Allah. Al-Quran bukan kitab 1400 tahun dahulu. Al-Quran kalam Allah. Allah tak berwaktu. Maka Al-Quran tidak berwaktu. Kita tak boleh mengatakan 1400 tahun dahulu Allah Ta'ala turun apa, Allah Ta'ala berkata dengan Nabi Muhammad begini. Allah Ta'ala tak berwaktu. Nabi Muhammad terima Al-Quran 1400 tahun dahulu. Namun Al-Qurannya bukan kitab 1400 tahun dahulu. Dia mengkisahkan kisah di 1200 tahun dulu. Dia kisahkan apa 3000 tahun dahulu punya. Dia kisahkan 6000 tahun dahulu punya cerita. Dia kisahkan. Tapi Qurannya sendiri kitab tidak ada berwaktu. Bila mana kita baca Quran, ketika itu Rab kita sedang bicara dengan kita. Bayangkan tak ada komunikasi antara kita dengan Allah. Jangan takut sangat orang kata, nanti tak ada zaman macam mana, tak ada komunikasi, tak ada handphone macam mana, tak ada handphone. Tak ada handphone, kita pernah hidup zaman tak ada handphone. Jangan tak ada handphone, tak ada telefon pun. Zaman-zaman 70-an tu kita masih budak-budak tak ada handphone. Handphone jauh sekali lah. Telefon pun tak ada. Satu kampung hanya ada dua telefon. Satu rumah Tok Pengulu, satu kedai Cina. Itu aja. Kalau ada satu kampung punya family ada nombor telefon ini kedai. Nombor telefon, ini macam Ahmad, rumah nombor 15 kasih tahu ya. Boleh tolong panggilkan. Kalau dia boleh panggilkan, dia panggilkan. Dia tak boleh panggilkan, bilang apa? Wak Dol, kampung Punggol, meninggal. Umpamanya. Gitulah. Arti tu Ahmad tadi lu punya saudara bilang, Wak Dol kampung Punggol meninggal. Dia ni tahulah family dia punya begitu. Kalau dia boleh kasih tahu. Ahmad, ada saudara lu telefon. Dia kasih tahukan. Kalau dia tengah sibuk, dia ambil mesej saja. Begitu aja, tak ada telefon kita. Tak ada telefon. Kalau nak hari raya, semua apa naib-naib qadi segala, imam-imam segala, pengulu-pengulu semua berhimpun di rumah chief qadi. Rumah qadi besar. Tunggu keputusan, nampak anak bulan ke tidak. Dia dah selamat balik, baru khabar datang. Apa nak buat? Kampung dia belum hari raya. Zaman dulu punya komunikasi. Semua tak ada begitu. Jadi tak ada telefon, kau jangan bimbang. Tak ada telefon, tak ada Al-Quran, kau bimbang. Tak ada Quran, bermakna kau dah tak ada komunikasi Allah. Dah cut off communication Allah Ta'ala dengan hamba. Tinggal tunggu saja. Cemas tak? Selagi masih ada Al-Quran, selagi itu masih ada komunikasi daripada Allah Ta'ala. Kita ada apa-apa resah, kita ada apa bimbang, kita ada apa-apa permasalahan. Baca Al-Quran. Al-Quran beri penjawapan bagi kita. Baca Al-Quran, lega hati kita. Baca Al-Quran, kita dibicara oleh Allah Ta'ala. Ketika ni Allah dah tak nak bicara dengan kita lagi. Diangkatnya Al-Quran, maka tak ada bicara Allah Ta'ala lagi atas muka bumi ini bagi hamba-hambanya. Kosong, hatta dalam hatinya pun tak ada. Kita dalam masalah-masalah, kita baca Fatihah, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kita puji Allah Rabbil Alamin yang takbir segala-galanya. Termasuk pada masalahan kita sekali. Lega tak hati kita? Dalam tengah-tengah ada masalah, kita boleh ucap Alhamdulillah Rabbil Alamin. Masya Allah, Ar-Rahman Rahim, kita minta rahmat Allah Ta'ala atas perkara yang kita hadapi. Maliki Yaumiddin. Semua tu kita sedang bicara dengan Allah menggunakan kalimat-kalimat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka kita dibicara balik oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Menimbulkan ketenangan bagi kita, menguraikan segala permasalahan kita ya. Al-Quran dah diangkat tu bermakna dah tak ada Allah Ta'ala dah tak nak berkomunikasi dengan hamba-Nya lagi. Tunggu sajalah, anytime akan berlaku ledaknya kiamat ya. Apabila pintu taubat sudah ditutup dan orang sudah tidak mahu lagi mengamalkan dengan isi Al-Quran, bahkan orang yang sudah tidak mengenali apa-apa kewajipan terhadap Allah Ta'ala dan mereka sudah tidak tahu apa erti salat, puasa, haji dan sebagainya, pada ketika itulah Al-Quran akan diangkat. Zaman kita ya, zaman kita sudah masih Islamnya kuat tau. Alhamdulillah masih kuat lah. Masih kita Islam, bapak kita Islam. Kitab-kitab kita banyak, tuan-tuan guru kita banyak. Zaman ini semua orang ni dah macam Islam baru tau.
Bayangkan dia macam Islam baru, kemudian tak ada pemimpin. Zaman jahiliah saja, masuk Islam aja, baru masuk Islam, Nabi kawal mereka ketat. Awal-awal hukum puasa tak macam kita. Awal-awal hukum apa, hukum dosa dalam hati tak macam kita. Awal-awal hukum sahur tak macam kita. Awal-awal banyak perkara tak macam kita. Kemudian dimansuhkan, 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 dimansuhkan. Hukum awal-awal tak ada ziarah kubur macam kita pun sampai dipelihara. Bayangkan kalau baru masuk Islam kemudian Nabi tak ada. Macam mana? Takkah kecoh, takkah kocar-kacir semua itu? Dan akhir zaman semua yang Muslim di bawah Nabi Isa tu pun ya. Sama ada yang masih hidup zaman awal Nabi Isa, itu adalah saki-baki Muslim-Muslim yang kuat yang tak mati zaman Dajjal. Saki-bakinya yang kuat, yang masih kuat. Kuat imannya sampai dia bertahan sampai zaman Nabi Isa. Nabi Isa takbir 40 tahun. Maka dalam masa 20 tahun, 15 tahun takbiran Nabi Isa, yang kuat-kuat ni sudah meninggal. Yang timbul siapa? Kiranya Muslim baru. Muslim yang tak jumpa kitab Sembilan Muhtadin, dah habis terbakar. Muslim yang tak jumpa apa, tak jumpa, tak tahu nama kitab Imam Al-Ghazali, dah perang, dah apa semua kan, dah tak sempat nak apa semua. Muslim yang tak pernah masuk madrasah macam kita sekarang kan, ada madrasah. Muslim yang cara hidupannya sambil berlari, sambil itu, sehari aja Syuhamah Maksud datang, ada apa semua tu. Muslim yang tidak hidupannya tu dengan ketenangan macam kita dapat belajar, dapat pelajari semua gitu, tambahan pula new Muslim. Dan mereka na'udzubillah min dzalik, pada zaman tu mereka dah digugat dengan Dajjal, dah dikacau dengan itu, dapat iman kukuh-kukuh dipandu oleh Nabi Isa alaihissalam dengan Imam Mahdi. Wafat Imam Mahdi, Nabi Isa teruskan, masih kuat juga. Tapi orangnya sendiri-sendirinya bukan terjumlah orang yang kuat lagi pegangannya ya. Jadi sangat-sangat perlu dipandukan. Saki baki orang-orang mukmin yang kuat imannya hanya tinggal saki baki. Dan yang lain itu semua new Muslim. Mana new Muslim? Yang masuk Islam zaman Nabi Isa. Masuk Islam zaman Nabi Isa, ketika Nabi Isa pancung segala salib, Nabi Isa bunuh segala babi, mereka masuk Islam kan? Mereka masuk Islam berbondong-bondong. Yang ajar siapa? Anak-anak kita tu. Kiai-kiai kita dah meninggal. Kita-kita dah meninggal. Kita-kita punya label ini aja dah tak kuat sekarang. Kita-kita punya label aja dah tak kuat. Ini kan pula anak kita punya generasi, nah, yang dia dah nampak Dajjal punya akhir wal semua tu. Kuat ke? Bahkan lagi tak kuat. Generasi kita dia dah tak kuat. Generasi anak kita lagi tak kuat. Dan mereka kena dakwahkan tentang umat apa Nabi Muhammad pada zaman Nabi Isa. Kemudian yang masuk Islam semua itu, yang mukminnya tak begitu kuat sangat. Yang baru masuk Islam tak kuat. Kemudian wafat Nabi Isa, serta merta mereka dan Allah Taala pun cabutlah balik semula. Serta merta mereka tak ada panduan, balik semula jadi kafir dan mula balik semula bikin apa mereka nak bikin. Bayang tak tahu puasa, tak tahu, sebab mereka closely guided, spoon fed by Nabi Isa. Nah, dijaga betul oleh Nabi Isa. Apabila wafat Nabi Isa saja, terus ada guidance mereka. Tak ada guidance mereka. Batu hidup zaman itu ujian dan fitnah. Aman damai betul, mewah banyak betul. Tetapi dalam keadaan rapuh, imannya tidak sekuat macam sekarang. Zaman sekarang aja imannya tak sekuat zaman dahulu, yang akan datang ni lagi pun. Nah, walaupun mereka berjuang, walaupun mereka begitu, tapi pegangan mereka, pahaman mereka tak kuat. Sekarang aja zaman kita saja masjid lagi penuh ke zaman-zaman atau kita masjid lagi penuh? Zaman dahulu lagi penuh. Zaman akan datang, lagi tak penuh. Lagi tak penuh. Dan orang-orang itu semua tu dalam bahaya. Ada Nabi Isa, mereka selamat, alhamdulillah. Wafat Nabi Isa, semua dengan segeranya balik. Tak sembahyang, tak puasa, tak apa semua. Tak ada siapa nak guide mereka. Pegangan mereka tak kuat. Last 40 days kehidupan dunia ini. Zaman Nabi Musa tu last 40 days yang 40 years. Last 40 years yang selamat orang penuh keimanan. Dan 40 years adalah pendek dan singkat. Ya. Lepas itu tak ada Nabi Isa, merosot. Kenapa tak ada Nabi Isa terus jadi kafir, tak tahu sembahyang, tak apa. Sedangkan mereka zaman Nabi Isa semuanya beriman belaka kan. Memang beriman belaka zaman Nabi Isa, tapi jenis macam mana punya. Dalam peliharaan saja mereka selamat, alhamdulillah. Sendiri individu, ilmu mereka tak banyak. Sendiri individu, pegangan mereka tak kuat. Sendiri individu, pahaman mereka pun tidak mendalam. Jadi bila wafat Nabi Isa, mudah mereka lepaskan agama. Mudah mereka lepaskan agama ya. Mereka nak kembali pada nafsu yang take over. Ingat ya, siapa hidup zaman Nabi Isa mesti ingat ya. Zaman hidup zaman Nabi Isa, siapa panjang umur ini kita cakap ya, sambil-sambil kita bukan sambil hanya baca kitab saja, sambil kursus nak hidup zaman itu.
Siapa hidup di zaman Nabi Isa nanti, ingat ya, memang Dajjal dah mati. Memang kufar sudah mati, tak ada semua. Memang semuanya mukminin belaka. Ha? Tetapi kau jangan ingat, Dajjal memang dah tak ada. Ha? Dajjal memang dah tak ada. Tapi iblis masih ada. Ha. Ketika itu orang kufar memang tidak ada. Tetapi ketika itu hasad dengki masih ada. Ketika itu ujub riak masih ada. Ketika itu husnul khatimah, su'ul khatimah masih ada. Tetap kena jaga. Jangan sampai orang hidup zaman Nabi Isa terus rasa macam, wah, kita sudah golongan yang selamat. Belum. Ha? Dalam dengan Nabi Isa memang kau selamat. Muslimin selamat. Kau secara individu selamat ke tidak, tetap masih belum tentu lagi. Tetap masih kena jaga. Ya, husnul khatimah, su'ul khatimah masih ada pada ketika itu. Ya, ha, jadi kita bimbang. Ya, jadi wafat Nabi Isa saja segera bertukar. Jadi jangan kita sangka, eh kan dah baik, dah bagus zaman Nabi Isa. Memang mukmin, kualitinya tidak kental sebagaimana zaman-zaman sebelumnya. Ya. Bahkan orang yang sudah tidak mengenali apa-apa kewajipan terhadap Allah Ta'ala dan mereka sudah tidak tahu apa arti salat, puasa, haji dan sebagainya, maka ketika itulah Al-Quran akan diangkat. An Hudzaifah bin Yaman qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya darusul islamu kama ya darusul washyut thawbin hatta la yudra ma siyamun wala salatun wala nusukun wala sadaqatun wala yusra ala kitabillahi fi lailatin fala yabqa fil ardi minhu ayah wa tabqa tawaifu minan nasi syaikhul kabir wal ajuzu yaqul adrakna aba'ana ala hadhil kalima la ilaha illallah fa nahnu naqul faqala lahu silah ma tughni anhum la ilaha illallah wa hum la yadruna ma salatun wala siyamun wala nusukun wala sadaqa fa'arada anhu Hudzaifatun thumma raddaha alaihi thalathan kullu dhalika yu'ridu anhu Hudzaifah thumma aqbala alaihi fi thalithati faqala ya silah tunjihim minan nari thalatha. Artinya daripada Hudzaifah al-Yaman radhiyallahu an berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Islam akan luntur seperti lunturnya corak warna pakaian bila ia telah lama dipakai sehingga sampai pada satu masa nanti orang sudah tidak mengerti apa yang dimaksudkan dengan puasa dan apa yang dimaksudkan dengan salat dan apa dimaksudkan dengan nusuk. Betul ya. Bukan makin lama makin kuat ya, makin luntur ya. Pada zaman ini lagi lunturnya. Lagi lunturnya ya. Padahal mukmin belaka tapi luntur. Lama-lama sudah dah jadi lapuk kita bilang ya. Dah luntur. Orang dah tak tahu sembahyang puasa sekarang. Sekarang tanya aja tengah jalan. Siapa ada buat survey tahun 70-an? Berapa banyak orang tahu sembahyang, tahu rukun sembahyang. Sekarang cuba survey. Susah nak cakap. Imam-imamnya mahir pun, tidak pun kita tidak tahu. Dia ya, semuanya tu ya. Banyak, dah banyak itu ya. Puasa, haji semua tu. Kadang-kadang kita tengok lintang pukang cara orang punya pelaksanaan semuanya itu ya. Ha, baik. Luntur ya. Jadi zaman Nabi Isa punya nanti pun dah makin luntur. Makin lama makin luntur. Ha? Dan Al-Quran akan dihilangkan semuanya pada suatu malam sahaja. Maka pada esok harinya tidak tinggal di permukaan bumi daripadanya walau hanya satu ayat. Allah, satu ayat pun dah tak ada lagi. Qul huwallahu ahad dah tak ada lagi. Kalau tak ada, katakanlah wahai Allah tu ahad, Esa. Maka terus mereka pegang Tuhan 2, 3, 4. Kalau tak ada bilang qul a'udzu birabbin nas, katakanlah aku berlindung dengan Tuhannya manusia. Dah tak ada ayat itu lagi, dah diangkat. Manusia akan berlindung kepada selain daripada Tuhannya manusia. Kalau dah fa'inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusrah dah tak ada sebagai panduan mereka,
dalam kepayahan ada kemudahan, mereka nanti dalam kemudahan ada kepayahan. Dan dekat daripada Quran, Quran itu menjadi penaung bagi kita ya semua ya, menjadi pandu ya. Kalau dah tak ada wal asri innal insana lafi khusr, demi masa manusia semua yang rugi kecuali beriman dan amal saleh. Ayat itu dah tak ada, maka dah tak ada yang beriman dan tak ada yang amal saleh. Semua tu ayat Quran selagi ada, selagi tuntutan ayat, selagi ayat tu masih ada, segala tuntutan ayat tu masih dipenuhi oleh hamba-hamba Allah Taala. Ayatnya dah tak ada, maka orang dah tak penuhi lagi. Begitu ya. Maka yang tinggal hanya beberapa kelompok dari manusia, di antaranya orang-orang tua yang hidup zaman kita. Orang muda zaman kita, kalau umur kita zaman kita umur 20, pada zaman itu dia umur dalam 60. Dia 40 tahun. Dan Isa kita taruhlah Isa dekat. Kalau Isa lagi lambat lagi lah. Kalau budak umur 20 sekarang, zaman Nabi Isa, dia umur dia above 60. Paling tidak. Mungkin 70, mungkin 80, wallahu'alam. Nah, begitu ya. Yang zaman kita punya sekarang lah, budak umur 20 lah, punya pegangan kuat tak dengan pakcik umur 60 zaman sekarang? Bayangkan. Budak yang umur 20 sekarang tu akan jadi umur 60 pada zaman Nabi Isa, agak-agak kuat tak pegangan dia? Sekarang aja dia kuat ke tidak? Pakcik umur 60 sekarang pun tak kuat, ini kan pula budak umur 20 sekarang tak kuat, dan dia akan jadi pakcik umur 60 ketika zaman Nabi Isa. Tak kuat. Pakcik umur 60 sekarang pun tak begitu kuat pegangan dia. Ya? Sekarang ya tak banyak, tak orang tak begitu prihatin tentang hukum-hukum ya, tentang halal haram, tentang itu tidak halus pengetahuan mereka dan pegangan mereka terhadap perkara-perkara hukum ahkam ini semua. Orang tua sekarang, apalagi budak mudanya, ada yang baik tetapi tidak macam yang dahulu. Nah, ada yang baik. Dan yang lemah sekarang, orang tua sekarang dah lemah, apalagi orang mudanya, sangat lemah. Mungkin belajarnya tinggi tapi cubaannya cukup banyak. Jadi itu akan jadi orang tua pada zaman akan datang. Macam mana agaknya tu? Orang-orang tua, laki-laki dan perempuan, maka hanya mampu berkata, kami sempat menemui nenek moyang kami yang pernah mengatakan kalimat La ilaha illallah. Itu aja yang mesti ingat. La ilaha illallah. Sampai nanti Allah pun dah tak sebut lagi atas muka bumi. Sampai begitu teruk ya. Yang sebutkan nenek moyang kami siapa? Kitalah. Bukan nenek moyang kami tu adalah kitalah. Dulu arwah yai kita ingat ni pernah cakap kalimat La ilaha illallah. Yang disebut arwah yai nenek moyang tu kitalah. Kita ya. Allah mudah-mudahan kita dah mati ya. Mudah-mudahan kita dalam barzah, dalam husnul khatimah, dalam barzah yang selamat ya. Lindung janganlah ketika cucu kita cakap begitu kita tengah kena bedal ya. Nauzubillah ya. Tiap budak-budak yang akan cakap segala apa Fahim, segala Omar, segala Mukasha, semua akan cakap dulu yai biasa cakap begitu tau. Yang dimasukkan yai tu kitalah. Itu ya. Kita-kitalah yang dimasukkan semua kepada zaman akan nanti ya. Lalu kami pun mengatakannya juga. Dulu sebut lah Allah, kami pun ikut juga. Maka berkata silah, iaitu perawi hadis daripada Huzaifah. Apa yang dapat dibuat oleh kalimat la ilaha illallah terhadap mereka, sedangkan mereka tidak memahami apa yang dimaksudkan dengan salat, puasa, nusuk dan sedekah. Maka Huzaifah menjawab, kalimat itu dapat menyelamatkan mereka dari api neraka. Itu pun akan lutur juga. Itu pun akan luntur juga. Itu kalimat hanya dia punya survive jadi muslim. Macam mana awak punya baca Quran? Tak tahu. Awak sembahyang tahu? Tak tahu. Awak muslim mana? La ilaha illallah. Satu aja. Satu-satunya saja. Macam mana? Samalah orang akhir zaman, orang akhir hayat. Dah akhir hayat dan azab. Masih ada sembahyang lagi tak? Masih ada puasa lagi tak? Kadang dia dah tak sedar pun waktu berapa. Tapi masih ada sedarnya tiada Tuhan melainkan Allah. Itu aja. Satu aja kan? Ketika ini samalah. Itu pun akan tercabut juga. Itu pun akan tercabut juga, ya. Dari hadis tadi dapatlah difaham bahawa kefahaman umat tentang Islam akan diangkat dan Al-Quran juga akan diangkat. Orang hanya sekadar mampu mengucap kalimat La ilaha illallah dan tidak memahami makna tuntutan kalimat itu. Walaubagaimanapun Allah Ta'ala dengan belas kasihannya masih menghargai keimanan mereka dan akan memasukkan mereka ke dalam syurga. Masih boleh dapat lagi. Masih boleh dapat lagi. Tapi tak sembahyang, tak puasa, tak zakat. Hanya la ilaha illallah sahaja. Tok itu saja. Lepas itu pun diangkat oleh Allah Ta'ala
Kataan Allah pun orang tak sebut lagi. Lepas tu Kaabah diruntuhkan. Sampai nanti orang akan sebut apa tahu. Dulu kat sini tempat ada orang sembayang-sembayang, tahu mana lokasi dia? Runtuh flat. Sekarang sedang mundur pada telah. Sekarang saya pergi Mekah tengok. Kalau orang ambil gambar kat Mekah, dulu orang ambil gambar kat jalan rayanya kat mana pun, orang sekali tengok orang tahu, kat Mekah. Sekarang kalau kau ambil Mekah, kau ambil gambar selfie ke apa, kau ngadap Masjidil Haram, kau ngadap ambil belakang, orang tak tahu itu Mekah. Ada kedai butik, ada kedai apa semua. Perempuan tak tahu muka, jangan cakap lagi lah. Macam pisin semuanya begitu. Tak ada bayangan Mekah pun langsung. Tak ada bayangan Mekah sekali. Kalau ambil gambar kat tempat makan dia lagi, tak macam restoran itu, macam samalah macam dekat kedai-kedai apa, restoran five star yang negeri-negeri lain. Tak ada bayangan Mekah langsung. Cuma masih ada kau paling ni, Kaabah rupanya. Kalau orang ambil gambar lah, tunjukkan kita lah dia ambil gambar. Kita tengok ni kat mana ni gambar dia makan. Kat mana ni gambar dia beli baju. Kat mana ni dia duduk-duduk kat coffee house. Tengok. Kat Mekah rupanya ada satu gambar ada tengah kat Kaabah kan begitu. Itu sikit. Tapi kalau yang Kaabah ni dah tak ada, apa lagi ada? Sekarang harapan tu Kaabahnya tok yang di Masjidil Haram tak. Lain sekitarnya semua tu dah tak ada suasana Masjidil Haram lagi, dah tak suasana tanah suci Mekah, dah tak ada suasana lagi. Hanya masih tinggal Kaabahnya sahaja. Even the Masjidil Haram sekarang pun difficult to say. Pun apa? Semuanya akan habis lenyap. Kaabahnya pun akan tak ada. Masjidil Haram masih ada yang tak. Sekarang pun susah nak cakap. Wallahu a'lam bisawab. InsyaAllah akan kita sambung perkara berikutnya pada pertemuan akan datang. Hanya tinggal berapa muka surat sahaja lagi ya. Semoga Allah Ta'ala ampunkan dosa kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin.